สวัสดีครับ မင်္ဂလာပါ haˉ awˬ yuˇ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ htaˇ peuˬ heˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ daꞈ nyiˇ geh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ taˆ e tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh awˉ lawˉ peuˬ teˇ hk'ehꞈ hk'a te shawˉ hk'a te cawˬ ve shu lo k'o, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh hk'awꞈ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ngaˬ hui k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ yoˬ. Liꞈ hkawˇ ehˉ hteˇ ve hk'awꞈ le, liꞈ hkawˇ ehˉ hteˇ ve peuˬ awˬ k'a mvuhˬ liꞈ hteˇ ve teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui te taˆ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. OK, ngaˬ hui hk'awꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ henˇ taˆ e tuˬ yoˬ, henˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ lawˉ peuˬ k'o ngaˬ hui hk'awꞈ 4 le, hk'awꞈ 4, chaw 4, chi nyi 4 le, 4, 4, 4, chaw 4 yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nawꞈ mehˆ hk'aˇ suh henˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui na g'a sha leh henˇ sha ve htaꞈ te leh hk'e a, nawꞈ mehˆ hk'aˇ suh henˇ k'ai tuˬ yoˬ. C D E F G A B C hk'e naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'awꞈ 4 le, ngaˬ hui nawꞈ mehˆ hk'aˇ suh henˇ taˆ e tuˬ yoˬ. 4 chi a suhˍ โด mi so g'a 4 yoˬ le. โด mi so โด mi g'a 4 yoˬ naˉ. So โด mi le, so โด mi. Chi nehˬ la te ถ้า sport ศูนย์สอง ที่ดีจะตั้ง so โด mi. Yawˇ ve hk'awꞈ 4 yoˬ law k'o hk'e yaw, yawˇ ve nawꞈ mehˆ chi hk'e k'ai mehˍ le. So โด mi, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ ehˉ nyiˇ htaˇ gaˬ k'o te sha ve chaw hk'aˇ chaw hk'aˇ ce cawˬ ve yoˬ. So โด mi, laꞈ ma cawˇ k'o so nyi, so nyi le, chi maˇ shiˍ laˇ k'o chi nyi, โด leh mi fa so, hk'e te g'aw taˆ e mehˍ. Peuˬ law k'o so teˇ maˬ k'o laꞈ ma cawˇ nyi. Chi teˇ hk'aˇ g'a tawˆ a mehˍ le, chi teˇ hk'aˇ naˆ tawˆ nyi mehˍ le k'o โด, yaꞈ hk'aˇ โด le, โด te la so nyi le. So laꞈ ma cawˇ nyi, 4 mehˍ chi hk'awꞈ 4. โด k'o laꞈ ma cawˇ nyi, โด mi k'o laꞈ ma peuˬ. So โด mi. Laꞈ naw naˍ baꞈ k'ai leh k'o ngaˇ, ngaˇ nyiˇ teˇ hk'e naˉ ne, ngaˇ nyiˇ teˇ. Yawˇ ve hkiˇ hk'aˇ suh k'ai law k'o G C E hk'e k'ai naˉ, G C E. Yaꞈ hk'aˇ g'a ngaˬ hui na g'a sha ve htaꞈ leh hk'e a nawꞈ mehˆ hk'aˇ suh henˇ k'ai tuˬ yoˬ. So โด mi k'o k'o 4, hk'awꞈ 4 hk'aw lo chehˇ ve le, hk'awꞈ 4 hk'aw lo henˇ k'ai chehˇ ve. So โด mi, la leh fa k'o k'o D minor, D minor k'o chi nyi, la leh fa nyi le, teˇ pawˆ leh kaꞈ ce chehˇ mehˍ. K'awꞈ k'awꞈ nuˇ maˇ chehˇ mehˍ le, kaꞈ ce chehˇ nyi. So โด mi 4, D minor, la leh fa, teˇ hk'e te taˆ e, 4, D minor, nyi, hk'awꞈ 4, so โด mi, D minor, la leh fa. Teˇ hk'e k'awꞈ k'ai E minor k'o, so hti mi k'awꞈ k'ai teˇ pawˆ, so hti mi. Laꞈ sheh k'awꞈ pa mehˍ le, pa chi teˇ maˬ k'awꞈ pa laꞈ sheh. Laꞈ sheh taˇ 4 nyi ve chi teˇ maˬ chi taˆ leh, chi teˇ maˬ nyiˇ pa ve g'a g'a nyi chi shehˆ maˬ k'awꞈ nyiˇ pa k'o E minor hpehꞈ mehˍ. So hti mi, F k'o fa la do, nyi le fa la do. Chi teˇ maˬ laꞈ sheh teˇ maˬ pa leh teˇ maˬ k'awꞈ k'ai ve mehˍ ce. So hti leh k'o G k'o, G le chaw G. A minor k'o la do mi. Kaꞈ ce chehˇ mehˍ ce nyi mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. C, E minor, A minor, D minor, F, G, C, C, E minor, A minor, D minor, F, G, C. Kaꞈ ce chehˇ mehˍ nyi teˇ pawˆ lehˬ. K'o C, A minor, F, G. Chi g'a nyiˇ g'a piˇ mehˍ le, chi nyiˇ g'a laˇ k'o teˇ pawˆ lehˬ. Chi g'a nyiˇ g'a chi teˇ pawˆ lehˬ, chi nyiˇ g'a laˇ k'o teˇ pawˆ nawꞈ mehˆ leh hk'e a, nawꞈ mehˆ leh hk'e chi hk'e hk'e hk'awꞈ le chi hk'aˇ suh k'awꞈ k'ai nyiˇ k'ai naˉ teˇ pawˆ lehˬ. Nyi teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui nawꞈ mehˆ leh hk'e a hk'awꞈ le teˇ geh k'awꞈ nyiˇ k'ai teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mi, mi fa so mi leh leh, do, do leh mi do hti, hti k'ai ve le. La, la hti do la so, mi, fa mi leh mi leh do so, so nyi pawˆ. Mi, mi fa so mi leh leh, do, do leh mi do hti, hti, la, la hti do la so, mi, fa mi leh mi leh do so, so, fa mi hti leh do. Teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui hk'awꞈ hk'aˇ suh k'awꞈ henˇ k'ai ve teˇ pawˆ lehˬ hk'awꞈ le, hk'awꞈ leh k'ai chaw paˇ ve g'a laꞈ sheh laꞈ mehˍ paˇ ve leh laꞈ sheh paˇ ve Teˇ a nyi naˉ teˇ pawˆ lehˬ, teˇ a nyi naˉ teˇ pawˆ chi le. Chi teˇ pawˆ nyiˇ mehˍ leh, chi hk'awꞈ leh hk'e chi miˉ do teˇ pawˆ nyiˇ k'o chi taˇ taˍ teˇ pawˆ nyiˇ nyi mehˍ. Chi laꞈ sheh hk'awꞈ leh hk'e nyiˇ shawˉ jawˬ tuˬ le. Nyi mehˍ. Chi hk'aˇ suh te liꞈ hkawˇ hteˇ k'aˉ nyi teˇ pawˆ lehˬ, shu hk'e ngaˬ maˇ paw sha htawˇ nyi ma maˇ loˍ mehˍ. Teˇ nyi po teˇ nyi g'a caˇ-oˬ k'o, yaꞈ piˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve, nyi co teꞈ ve maˇ heˆ leh, teꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aw g'a daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ-a le. Hk'e k'o, do ti keu htaˇ gaˬ la le, do ti keu leh hteˇ htaˇ gaˬ la chi hk'e k'o k'ai naˉ pawˆ lehˬ le. Do ti keu laˇ htaˇ gaˬ la teˇ pawˆ lehˬ, shu hk'e ngaˬ maˇ paw sha htawˇ nyi ma maˇ loˍ mehˍ. Teˇ nyi po teˇ nyi g'a caˇ-oˬ k'o, yaꞈ piˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve, nyi co teꞈ ve maˇ heˆ leh, teꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aw g'a daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ-a le. Ok, ngaˬ teˇ pawˆ lehˬ, hk'awꞈ henˇ k'ai ve pa taw leh hk'e, awˬ henˇ peuˬ lo k'o hk'e, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ hteˇ k'a k'ai hpehꞈ ve le teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ pawˆ lehˬ nyi le. Teˇ taˍ naˇ. Hui daꞈ awˬ daꞈ ceuˬ maˇ dawˇ nyi cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, chi teˇ pawˆ nawˬ htaꞈ mawˬ leh, nyi ma hk'aw dawˇ cawˇ sheˍ-oˬ. Haꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ-oˬ, heuˆ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ, nawˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ sheˍ le. Shu hk'e ngaˬ maˇ paw sha htawˇ, nyi ma maˇ loˍ mehˍ. Teˇ nyi po teˇ nyi g'a caˇ-oˬ k'o, yaꞈ piˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve, nyi co teꞈ ve maˇ heˆ leh, teꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aw g'a daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ-a le. Teˇ pawˆ lehˬ, teˇ k'a k'ai hpehꞈ mehˍ le. Teˇ hk'e g'a laˇ k'o, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ taˆ e tuˬ yoˬ. K'awꞈ la nyi taˍ sheˍ.